Guys. Aja yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Dan di video kali ini saya akan ada yang request ya, dikerokin apa itu teh kaki Betis. biar cacingnya pada keluar, apa maksudnya ya? Ini kerokin betis ya, biar apa ya, lupa ya. Mekram ginjal ginjal. Jadi ini mau emang bisa, apakah bisa dikerok ini kaki? Bisa meureun lah. Teh kumaha komenan we. Lain bisa Wae jeung urang. Jadi yang dipijat, yang dikerok siapa? Mau siapa? Didinya we. Nanti gantian ya. Oh, gantian. Oke, Azmi dulu guys. Emang ini Azmi banyak bulu ya kalau kaki itu. Padahal sarua tuh. Banyak bulu guys. Nanti teh pedes, cerot kayak seruk. Ini yang request aneh-aneh aja ya. Tapi insyaallah lah, apa aja, apapun requestnya saya akan lakukan. Oke, siap tuh? Siap Guys ya. Kerok betis kaki ya. Oke, kita mulai video ini. Tahunan lo? Oh, Punya ke lah. dua nana yuk. Iya lah aja. Ini terus dulu. Kadep alah. Tong dikiekeun. Karena apa itu lu? Heeh. Geus none ieu. Iya. Minyak ku geunang sih. Tahu. Nah, tahu. Beres tuh. Lumayan. Guys, beres euy. Ayo ngeunah euy. Berem ngan euy. Berem. Ban sauti. Guys. Aja yuk, kita yuk. Nah guys, batuk guys. Ya. Jadi guys, agak mual ya. Kenapa dikerok ini? Batuk dan mual. Setana keluar itu. Berem itu tapi Guys, kenapa batuk ya? Kia ya mah alas ya. Ini cacing. Dah kan suku. Nah, apa terus? Guys. Nu kieu bakal. Anjing. Jangan lama dah gue. Moal duit mah. Suladim. Aweuna. Berem euy. Mana lihat? Merah tuh. Enggak ya? Lumayan sedikit lah. Ya agak sakit, guys. Anjing geus naon we. Lu kumaha? Bulu rusak. Kalian kalau dikerok ini akan terasa engap, kayak mual gitu ya. Ngarenahan we kopana. Agak pusing guys. Ini jadi urat kaki nyambung ke hulu guys. Karena apa? Itu teh kepala ya. Nyarada cipapang guys. Bisa membantu meredakan apa ini teh? Kopana mah iya kena sirang ngeunaheun we. Bisa bikin kepala enak guys. Press ya. Nah nyeri beuteung guys. Kenapa kok sakit perut guys? Aduh. Nyeri beuteung sih. Diurut ada. Kieu. Oh. Ini berem sia euy. Guys, kok sakit perut guys? Beda ya cai. Alah, insyaallah ini kieu. Sakit perut guys. Bisa urut perut. Bisa tuh, salah.
Serius bisa? Bisa. Nanti guys, ini kok sakit banget ya. Tahan aja. Yang kiri. Geus beureum. Ieu eun cenah euy. Guys, tapi kenapa kok sakit perut gini guys? Aduh. Guys, ini bingung kenapa ya sakit perut guys. Sok kuatkeun heula we nama. Tapi kok sakit perut? Ini sakit Mencai. Sana terus. Bunga. Puasa cenah. Yang boba. Yang boba. Dibere hate meta boba cenah guys. Ini bisa meredakan ini guys, atuh ya itu teh. Budug. Yang kalian yang budug ya, tapak bisa perang dikerok. Belanda. Bisa meredakan apa sih nu sebenarnya itu? Kopona mengenah heuna lah. Mengeluarkan penyakit yang ada di seluruh badannya. Nanti teh kalian bakal ongkek, amun teu ongkek sehat, amun muntah kalian sehat. Kalau muntah kalian itu penyakitnya keluar. Teuing bener teuing. Tapi mah ngasal we. Anjir bareng. Teuing ngeunaheun. Nanti udah ini pijat perut ya. Siap. Oke, siap. Lain dipijat. Dibayar 550.000. Diurut. Nah, ya diurut, guys. Urut perut Azmi ya. Siap. Nah, guys, yuk. Ini gak merah ya? Merah guys. seetik. Lihat merah gak, guys? Merah seetik. Tuh, guys. Merahnya dikit katanya ya. Sok naonan. Tuh, guys. Merah seetik ya. Guys. Nih. Enakeun ya. Banyak amat ya kerokannya. Sekarang Azmi bakal pijat perut Azmi. Oke, ke tukang pijat ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Nanti kalau mau dipijat sama ini bayar 50.000 saja ya. Kalau kuponok enakeun. Enakeun banget ya kuponok. Yang mau dipijat ngechat kan WA. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe.